الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. Seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe curahkan keu pangkuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau yang telah sanggup merubah akhlak segenap makhluk yang hidup di atas permukaan bumi ini. Di mana sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe hana pri keumanusiaan, hana rasa sosial, dan berakhlak kureueng aja. Tapi beureukat hadirnya Rasulullah di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, manusia beurubah dari hana pri keumanusiaan, uroe nyoe ka na pri keumanusiaan. Dari hana rasa sosial, uroe nyoe ka meumiliki rasa sosial. Dari akhlak kureueng aja, uroe nyoe hana lé kureueng aja. Oleh seubab nyan, lahé Baginda Rasulullah rahmatan lil alamin. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau seukalian, nyang mana oleh para sahabat nyang hana pri-pri dan hana habéh-habéh rasa seutia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk jak prang kafé geupeugadôh jahé nyang na bak manusia. Seuhingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan menyembah Allah Azza wa Jalla. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuëk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukôp le harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Disinoe mi, óh watée tapeugét saboh peurbandingan, jiôh that-that peurbedaan antara geutanyoe deungon para sahabat jameun. Geutanyoe uroe nyoe mi nyang na taseumike uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keu asoe pruet saja-saja. Keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Keu bukeuti hai mi meutuwah nyang ulôn tuan peugah malam nyoe bahwa ureuëng uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu harta, keu kaya saja-saja, han neupatéh jeuet neukalon. Meuseu malam nyoe mi tabeudôh dari Kota Juang, tabeudôh dari Bireuen, bék jiôh tajak. Éh Batée Iliek mantong tayôn langkah. Blah déh, blah déh mi jeuet neukalon óh watée seupôt meureuti ureuëng meukat. Nyan daerah nyan mi kon meutapeugah. Sang-sang watée tapeugah phon kon malam nyoe tameupakat meupake ngon ureuëng, padahai kon cupo meutuwah. Nyan meuseu ureuëng daerah nyan mi neutupat kon. Nyan blah déh blang ikon na bak jambo-jambo khôb mi teuk jagong neutupat. Oh, hana tupat éh nan. Adak hinoe neuduek gadôh gampông keu na cit neujak. Nyan ureuëng daerah nyan mi meuseu geuwoe rumoh, geuwoe yah rumoh geukalon na aneuëk dara nyang na hi makanan sangen. Nyan óh watée seupôt lagée geumeupakat, geukalon rab-rab binéh jalan teuh jeuet geuglong jambo-jambo khôb saboh keu aneuëk dara. Óh watée seupôt, yue mukat jagong bak aneuëk dara. Mulai mukat jagong daerah nyan mi hana patéh jeuet neujak, poh 3 seupôt ibuka, Poh 11 malam barô dipajoh. Nyang bloe jagong soe? Nyan kheueh peureuté muda-muda gaul nyang hawa jagong seuuem teungoh malam. I kamoe ngon Abu keupeue jagong seuuem teungoh malam, ampat i rumoh haiek tapeuseuuem. Lé ureuëng syiek uroe nyoe mi keu peukara jeuet bak agama atawa han jeuet hana peureulée seumiké. Keu peukara meudesya deungon Allah Taala hana glah tanggong jaweueb antara geutanyoe ureuëng syiek deungon aneuëk nyoe hana peureulée peureumeun. Nyang peunteng ureuëng syiek uroe nyoe mi, óh watée malam na dipuwoe péng lé aneuëk meulimong ploh ribée siteungoh sapo, hasil jualan dikheun lé awak nyoe, ka habéh peukara. Keu bukti nyang laén mi meutuwah lôn nak peugah dang-dang jak woe, sabab dakwah malam nyoe hana göt jipo dakwah malam nyoe. Keu bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu eumpeuen pruet keu harta saja-saja, hana patéh jeuet neukalon. Meuseu aneuëk miet saboh minggu ka itai jak beuet. Lé geutanyoe yah i rumoh paleng tatanyong, "Peue nyan gam hana kajak beuet lagoe malam nyoe?" "Alah Abu, ket ulée kuraya reuncana malam singoh barô lôn jak." Lé geutanyoe yah i rumoh hana tapeupanyang lé ka meumada éh nan. Tapi aci keuh mi, situpot meuseu hana ijak meukat bak keudée. Situpot watée tayue keureuja han item peubuet ata geutanyoe peubuet, nyan taseueb putôh bulée gitiek teuh tateunak aneuëk miet. Seubab ijih mi bak buet nyan, bak meukat nyan na péng. Na eumpeuen pruet, meunyoe bak beuet, dang-dang leupah sa aneuëk miet, bék ipeukaru tanyoe u TV. Ureuëng syiek uroe nyoe hai mi meunyoe tapeugah cukôp beda ngon ureuëng syiek jameun. Meunyoe peugah bah gampông bék, adat ureuëng malam nyoe syiek lahé di gampông dudoe barô geujak keunoe. Kon geuteuoh that nyan. Meunyoe jameun mi kon meutapeugah, sigohlom listrik jitamong keunoe dalam desa, jameun meuseu tapeugah. Nyan lheueh geuseumayang Maghrib, ureuëng di gampông-gampông geutot panyöt, sira geumanyum tika geupeubeuet aneuëk miet. Rata rumoh tadeungoe jameun aneuëk miet beuet. Uroe nyoe na mantong mi. Nyang sagoe jih na uroe nyoe mantong rata rumoh tadeungoe lheueh Maghrib na beuet aneuëk miet na. Pat tacok. Oh, tateukeudi na cit ilôn pih sigoe-goe kujak keunoe, peue kheun nyoe teumpat nyoe. Kulah batée hai lam dawa pi ngon ureuëng inong daerah nyoe, kreueh-kreueh that babah. Tateukeudi na beda cukôp. Cukôp jiôh beda. Jinoe na aneuëk miet beuet. Beuet Yasin meuseu pajan mi. Watée maté ma sigoe, watée maté yah sigoe. Meuhan, piôh-piôh keudeh hana. Disinoe hai mi meutuwah lôn neuk peugah bak droeneuh jeuet keu saboh bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama geutanyoe meudoa kepada para alim ulama, ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar, di mana berkat adanya tulisan-tulisan ulama, berkat adanya kitab-kitab yang ulama karang, maka jadilah pedoman bagi geutanyoe dalam menjalani kehidupan. Andai kata kitab-kitab yang ulama karang nyan dibaca lé pemuda-pemuda, maka jadilah pemuda tersebut yang berguna bagi bangsa dan agama, yakni hana jeuet keu musoh bagi agama. Andai kata kitab-kitab yang ulama karang nyan geubaca lé ureuëng-ureuëng tuha, maka jadilah ureuëng tuha nyan keupada ureuëng tuha nyang muoh, hana jeuet keu ureuëng tuha nyang hana muoh saoh. Sebelumnya mi, ulôn tuan meulakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Terkadang, dalam dakwah ulôn tuan eunteuk kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi ulôn tuan lakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Kareuna ureuëng uroe nyoe óh watée tatanyong mamandum geujaweueb lôn jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Na ladôm ureuëng mi geujak bak dakwah, geujak deungoe lagu. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lagu, lagu ka lheueh geumeulagu bunoe lé Teungku Ihya lhée boh sigoe geulagu trok bak lagu India na geukheun. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lagu, ulôn tuan han jeuet meulagu. Meunyoe na reuncana neuwoe mi malam nyoe na idin teuh jak woe, daleh pitoe ngon jalan rayeuk. Ulôn mi musém leupie-leupie meunoe. Soe teuoh mi kadang-kadang deungon na neuwoe droeneuh mi malam nyoe u rumoh, kadang-kadang deungon na neuwoe droeneuh ibu malam nyoe u rumoh, kadang-kadang trok u rumoh jeuet keu meutamah umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk nyang saleh, jeuet keubanggaan Rasulullah. Na'udzubillah, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk arakatée. Na idin jak woe. Na cit mi ladôm ureuëng geujak bak dakwah geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan malam nyoe mi pih hana lucu-lucu, habéh cok dum lé si lahu. Meunyoe neunak woe pih na idin jak woe hana teutham. Atawa kon lagée nyan, bunoe seupôt ka lheueh neujak deungoe droeneuh ureuëng nyoe jak komentar, "Kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah yang akan dilaksanakan di Komplek Meunasah Kulah Batée dengan pembicaraan tunggal Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé." Ban neudeungoe lagée nyan mi neucukéh ureuëng nireng rumoh, hai cupo. Na neudeungoe peue awak nyoe peugah bak jalan kajak siseue nan ureuëng. Na hai dakwah teuh malam, pat droe dakwah teungoh musém-musém khueng. Na hai dakwah nyang pat i Kulah Batée. Soe peugah haba? Hai mi hana salah lôn deungoe Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé, teuma hantom tadeungoe gobnyan peugah haba, meutaturi tan. Boh meunyoe meunan teuk malam tajak, hai jeuet tajak, tapi bék treb-treb, hana treb, lheueh takalon teungku teuk tawoe laju. Jak kalon teungku jak bak dakwah. Trok keunoe bak dakwah ban geukalon, oh polong, aneuk miet lagoe peugah haba malam nyoe, droe-droe boh teulah kuak jak. Hai mi, kareuna aneuk miet malam nyoe peugah haba, jadi bék beungéh-beungéh neuh. Kadang peue-peue lheueh roh tapeugah, roh teupéh peurasaan droeneuh nyoe bék neupeusakét até droeneuh. Kareuna tanyoe meu'en ngon aneuk miet kon ka neuteuoh droeneuh mi, meujan-jan na bée lam ulée di plée. Jadi bék beungéh-beungéh. Jadi malam nyoe mi, meunyoe reuncana neujak deungoe dakwah lhée boh peukara nyoe, nyoe ka na idin jak woe, peue teuma neujak duek poh 12 timang teuk barô habéh dakwah. Lucu-lucu tan, lagu-lagu han, teungku teuka lheueh neukalon keudroe neuh, peue neujak eu teuma teungku peugah haba malam nyoe, pi jeuet panyang peureuséh lagée Yakub Tailah. Na idin jak woe. Teuma kon meunan mi, keumangat até lôn dari jiôh ipat tajak dari Aceh Pidie. Lôn neuk tanyong sikrek haba malam nyoe bak droeneuh dan neujaweueb beubeutôi-beutôi. Na reuncana deungoe dakwah malam nyoe mi atawa hana? Jaweueb tanggong jaweueb. Meunyoe reuncana deungoe dakwah malam nyoe, han jeuet woe lé sigohlom abéh dakwah dan lheueh tabaca doa. Nyan meunyoe tapeugah lagée nyan, na ureuëng kheun lam keulawan nyang kon ka lheueh kupeugah, beuhati-hati that ka jaweueb nyoe kée-kée, han jeuet lé kuwoe. Peue teuma droeneuh teungku neupeugah keu kamoe inong sagai, ureuëng agam hana neutham, lôn ureuëng agam malam nyoe mi hana kuat tham, pulang bak binéh kota tapeugah haba. Geuwoe beugeuwoe keu keudeh. Ilôn nyang peunteng droeneuh beugét that kuikat. Sabab ureuëng inong uroe nyoe hai mi meutuwah peureuséh lagée beusoe beurani batée na. Han patéh aci beudôh dua droe ureuëng inong nyang kreueh-kreueh boh mingkangen, beudôh jak woe. Nyan uroe agam peuet droe mikét likot. Lagée beusoe beurani. Teungoh mangat-mangat tapeugah haba di ureuëng agam geugleueng honda geubeudôh geujak woe, beugeujak woe keu keudeh. Poh 12 timang ureuëng agam geuwoe u rumoh, peubuet geuwét-wét aki. Droeneuh pat. Bak kalon jumpa polong poh teungoh sa gawai nang kée gulai woe bak dakwah. Geuwéng tangen beusoe geujak lom keunoe bak dakwah. Le lom ureuëng bak dakwah. Hana peue droeneuh. Nyang peunteng droeneuh. Ha. Boka, bék beungéh awak nyoe teuk. Penghormatan yang cukup raya panyang kepada panitia pelaksana sekaligus panitia pelaksana PJKE kan, PJKA, PJKA, sekaligus Hormat raya panyang ulôn tuan mi malam nyoe keupada peumuda-peumudi banmandum laju Kota Juang, nyang mana mi lé ureuëng nyoe ka neuteb bantu panitia bak neupeusiapkan mimbar. Nyoe disinoe mi bandum-bandum neulakukan lé ureuëng nyoe deumi untuk teuciptanya acara dakwah Islamiyah. Disinoe mi membuktikan bahwa umumnya tapeugah haba, peumuda dan peumudi Kota Juang mi malam nyoe kon bak meu'en bola mantong meusaboh, kon bak meu'en judi mantong meusaho, kon bak piep bakong mantong meusapat, tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé zameun nyang seureuba hana meu'oh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh teumpat beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal nyang beugitu mudah. Kareuna ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh teumpat meumacam-macam curak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku peunteng rasa persatuan dalam saboh-saboh teumpat? Ulak peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh teumpat mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, yakinkanlah, insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh teumpat hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meulumpoe buet nyoe akan seuleusoe. Cit ka na ureuëng nyang peukaso, cit ka na ureuëng nyang peureuloh. Oleh kareuna nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh teumpat beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma kiban cara teungku beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh teumpat beumeulahirkan rasa persatuan dan kesatuan, nyan beuna dalam teumpat nyan majelis taklim. Peugét majelis taklim. Hana tapeugét di seumeujid, peugét di meulasah, hana peugét di meulasah, peugét di balée-balée peungajian nyang na dalam teumpat-teumpat geutanyoe. Peubuet teuma teungku bak majelis taklim nyan tieb batée meu'en bakong kon. Tapi peue cit mita teungku bloe kitab beuet bak teungku. Kareuna meunyoe saboh-saboh teumpat ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh, cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh kareuna nyan, peunteng that-that beuna beuet teuma mandum. Alhamdulillah. Nibak malam nyang mulia raya nyoe, dalam rangka halal bil halal, ulôn tuan dalam watée nyang singkat meupadum-padum menit ingin membacakan sikrek hadis nyang pernah geubacakan oleh Rasulullah di depan para sahabat, karena mengingat dan menimbang manusia yang udeb, apakah dia waras ataupun tidak waras, pasti yang dicita-citakan dalam udeb adalah kebahagiaan. Pasti yang dicita-citakan dalam udeb adalah kemerdekaan jiwa. Kareuna nyan mi Nabi neupeusan bak geutanyoe umat, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya, bi ilmil ulama, bi adlil umara, bi sakhawatil aghniya, bi du'ail fuqara." Nabi mi neupeusan bak geutanyoe umat, meunyoe peureulée kong saboh-saboh nanggroe beuna dalam nanggroe nyan peuet boh peukara. Bila mana dalam saboh-saboh nanggroe na peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe nanggroe akan makmu, nanggroe akan masyhur, nanggroe akan meudeulat. Tapi bila mana dalam saboh-saboh nanggroe hana peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe keuadaan nanggroe dan keuadaan rakyat nyang udeb dalam nanggroe nyan peureuséh lagée sibak bak kayée nyang tagleueng dalam padang luas. Óh watée trok angén dari barat, ipot keudeh u timu. Óh watée trok angén dari timu, ipot keudeh u barat. Hantom peureunah takalon sibak bak kayée nyang tapula nyan ditimoh menjulang tinggi, menunjuki keupada saboh arah nyang pasti. Sabe-sabe goyang dipot lé angén, sabe-sabe goyang dipot lé angén. Meunan tamsilan geutanyoe udeb dalam bumoe Allah apabila tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan. Toh-toh teuma peuet boh peukara? Nyang peurtama Nabi neupeugah, "Bi ilmil ulama," disebabkan gara-gara adanya ilmu ulama. Ulôn tuan mi malam nyoe yakin that-that, Geutanyoe nyang ka teuduek-duek bak dakwah, geutanyoe nyang ka teudong-dong bak dakwah, malam nyoe ulôn tuan yakin, geutanyoe banmandum tayakini na Allah, taakui na Rasulullah, tatupu Ka'bah meunjadi kiblat, Allah nyang patut diseumbah. Nyoe seumata-mata gara-gara na iéleumé ulama nyang neupeutamong dalam dada-dada geutanyoe. Andai kata tidak ada ilmu ulama, lahalakal juhala, sungguh binasalah ureuëng-ureuëng jahé. Bah pih cit lagée nyan mi, di nanggroe nyang seureuba hana meuoh saoh nyoe mantong na tadeungoe ureuëng nyang caci ulama. Mantong na ureuëng nyang seueb ulama. Daerah Banda Aceh mi, maulid nyang peurtama lôn jak dakwah daerah jih. Na lôn teumé saboh su dikheun keu Abu Kuta Krueng. Teuga that di he Abu Kuta Krueng, tieb uroe geumeurajah. Mungken ma jih jameun mi maté geuh gara-gara geumeurajah. Ipeugah keu ulama ureuëng peuna-peuna buet Nabi, keu Abu Tumin Blang Blahdeh, peureunah dikheun keu Abu Tumin teusat, haba awak pané nyan, haba awak Kuta Blang peureunah lôn deungoe lagée nyan dikheun keu Abu Tumin Blang Blahdeh. Nyoe malam nyoe mi lôn peuingat bak droeneuh. Lheueh neudeungoe nyoe, neujak woe ka jeuet lôn ka mangat até ulôn peugah nyoe. Tateukeudi mi na ureuëng nyang meututoe nyang caci-caci ulama, nyan neuseueb beusadit ngon ôk neuh, na pahala. Mungken mi awak meututoe nyan, nyan peureuté biek Yahudi. Adak hana lahé jih sajan awak Yahudi, pikeran jih mungken ka dicuci utak jih lé utak Yahudi. Seubab awak Yahudi nyan mi peureuté biek nyang peuna Wahabi. Siapa itu Wahabi? Wahabi merupakan satu organisasi, satu aliran yang diciptakan lé awak Yahudi khusus untuk menghancurkan Islam dari dalam. Siapa itu Yahudi? Yahudi merupakan bangsa Israel yang cukup benci kepada Nabi Muhammad. Alasannya, Nabi bak akhé zameun hana terpilih dari golongan Bani Israel. Dan bangsa Israel merupakan satu bangsa yang sanggup bermusuhan dengan Tuhan. Makanya, Yahudi menciptakan satu agama, menciptakan satu aliran untuk anti Islam dan untuk anti Tuhan yang dipeunan dengan aliran Wahabi. Watée nyan mi, Yahudi di padum-padum boh nanggroe, teumasok di Spanyol, na dipeudong padum boh universitas untuk dilatih intelijen-intelijen Yahudi untuk dikirém u nanggroe-nanggroe Islam untuk menyusup dalam masyarakat Islam, guna dan maksud yaitu untuk dipecah belah umat Islam. Watée nyan mi, lahé teuk padum-padum droe intelijen Islam, intelijen Yahudi nyang dikirém u nanggroe-nanggroe Islam. Watée nyan mi, u nanggroe Irak, u nanggroe Turki, u nanggroe Hijaz, na dikirém intelijen-intelijen Yahudi nyang nan jih Mister Hamper. Watée nyan mi di Myanmar menjadi ulama, di balek nan menjadi Syekh Muhammad Majmu'ah. U Amerika juga na dikirém jaroe-jaroe Yahudi nyang nan jih Mister Duncan Black Daneuk, lé hana gét ingat uroe keuh nan jih. Pokok jih mi, nyan na Duncan Black Daneuk, nyan nan jih. Nyang keujeuet keu na neujak bak Penang neu-eu kuéh-kuéh aneuëk ureuëng kaya pajoh, nyan keu na Mek Daneuk, Mek Daneuk ujong, nyan nan awak Yahudi nyan. Teumasok u Aceh, na dikirém jaroe-jaroe Yahudi nyang nan jih Mister Christian Sonogronyo. Nyan Sonogronyo nyan mi trok u Aceh di balek nan, di Myanmar menjadi ulama, di balek nan menjadi Syekh Abdul Ghafur. Watée nyan mi ubena ulama-ulama Aceh dipeutabeue lé jih, sehingga ubena rakyat Aceh masa nyan keumbali murajaah, ijak musyawarah deungon soe nanggroe nyoe nyan. Kenapa Yahudi menciptakan Wahabi? Yang pertama, Yahudi sangat tahu bahwa kekuatan ureuëng Islam berada pada kekuatan roh yang cinta dan takut akan Allahnya. Makanya, upaya awak Yahudi, umat Islam musti dipisahkan daripada Tuhannya. Yang kedua, Yahudi sangat faham bahwa kunci keberhasilan ureuëng Islam gara-gara na bantuan gaib daripada Allah. Makanya peukara-peukara gaib nyoe musti dihapuskan daripada kepercayaan umat Islam. Lagée contoh ulama sufi, tarekat nyang mempunyai karamah, nyan dipeugah bid'ah, nyan dipeugah khurafat. Nyang keuselanjutnya, Yahudi sangat tahu bahwa kekuatan ureuëng Islam berada pada kekuatan cinta umat kepada Rasulullah. Makanya mi, peukara-peukara ateueh namanya buet-buet nyang tapeubuet lé geutanyoe umat Nabi Muhammad, mengundang rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, nyan dipeugah bid'ah, nyan dipeugah sesat, nyan dipeugah khurafat. Yang terakhir, Yahudi sangat tahu bahwa seuleumoh-leumoh ureuëng Islam, ureuëng Islam mantong fanatik kepada ulama, mantong fanatik kepada agama. Makanya, agama baru, ulama baru musti diciptakan sesuai dengan gaya-gaya Yahudi. Watée nyan teuk lahirlah Wahabi. Na neuteupeue peue atra maksud kupeugah nyan malam nyoe? Hana neuteupeue lom. Mulai jameun hingga éh unoe hat, ubena aliran-aliran sesat nyang jipeutamong uroe nyoe u bumoe Aceh, lagée-lagée sang-sang na jaroe Yahudi di dalam. Jameun mi dalam dakwah-dakwah pernah lôn kheun, uroe nyoe di Aceh sangat geumpar nyang namanya aliran sesat. Mulai di Aceh Barat, hingga troh u Banda Aceh, hingga trok bak geutanyoe Bireuen Matang Geulumpang Dua, watée nyan na aliran sesat nyang dipeunan deungon Millata Abraham, hingga trok u Jawakarta, watée nyan na aliran sesat nyang tadeungoe nyang dipeugah Ahmadiyah Qadian. Watée nyan dalam dakwah lôn kheun, deungon beurakhirnya Millata Abraham hinoe di bumoe Aceh, bukan berarti di Aceh tidak ada lagi yang namanya aliran sesat. Jameun meunan lôn kheun, neupreh dipeutamong lam keuleumbu nyoe. Jameun dalam dakwah mi meunan pernah lôn kheun. Hana treb lheueh tameututoe nyan mi ateueh-ateueh mimbar, geudhum keujadian lam at baroesa di Aceh Barat, agama laduni kheun. Óh lheueh nyan hana treb dalam ban-ban nyoe nyang pat daerah Peulimbang, keunan itot, ureuëng nyang si Ayub lam dipanggang lagée asée nyan, nyan jih. Óh lheueh nyan nyang pat tabaca bak koran di Lhokseumawe. Sidroe dosen nyang meungajar bak saboh universitas, meunurot khabar, jih kafé. Sidroe kafé uroe nyoe hai mi meutuwah, dipeurunoe aneuëk Islam, ék cocok bak até neuh? Tidak cocok. Nyoe uroe nyoe mi meutuwah, masalah nyan nyoe peureulée tapasoe lam até. Dalam at-at nyoe hai mi meutuwah, peukara-peukara aliran sesat nyoe uroe nyoe hana tadeungoe lé. Peukara-peukara aliran sesat mi meutuwah uroe nyoe hana tadeungoe lé bak babah ureuëng Aceh. Arti muphom jih, geutanyoe sang-sang di bumoe Aceh hana lé aliran sesat. Nyoe watée nyang seungab nyoe hai mi meutuwah meurupakan watée nyang cukup beubahaya. Uroe nyoe mi neuakui ataupun tidak, Aneuk ureuëng Aceh siap dikampanye hinoe di Aceh peuet boh agama mi meuruah. Aneuk ureuëng Aceh mi uroe nyoe di Aceh siap dikampanye peuet boh aliran sesat hinoe di bumoe Aceh untuk ureuëng Aceh. Agama Syiah na ureuëng Aceh di dalam. Millata Abraham juga akan kembali nyang dikampanye lé aneuk ureuëng Aceh. Ahmadiyah Qadian, termasuk agama nyang pernah dianut lé si Ayub, uroe nyoe bijéh-bijéh nyan mantong di Aceh dan awaknyan siap dikampanye peuet boh agama nyan di Aceh. Nyoe nyang bék sagai-sagai neupeugah hana sélé Teungku meutuah, kana jameun pernah keujadian. Tapi beuneuteupeu metode nyang pernah diba lé aliran sesat nyan, uroe nyoe hana diba lé metode nyan. Karena ka lheueh peungalaman hana sih. Nyoe beuhati-hati that.